Semangat pagi, Bapak Yopi dari Manado. Apa kabar? Luar biasa. Bagaimana hari ini? Bahagia? Ya, sangat bahagia Karena bisa makan karena bisa minum es es durian. duren. Luar biasa. Pokoknya yang begini-begini zaman dulu sebelum mengenal My Sepres. PLM Ini Cypress. sekali minum langsung flu. Begitu kasihan banget. Tidak pakai lama flu. Dengan mengenal PLM Cypress dan My Cypress. Sekarang ini aman ya, apapun minuman kita aman. Aman. Ini sekarang udah makan macam-macam begini. Ini lihat. Waduh, gorengan semua. Gorengan. Wah, bahaya ini. Nggak apa-apa. Ada Mie, PLM ada mie. Cypress. Tapi jangan khawatir Tetesin. ya. Dengan kita mentetes ini, es pun Luar boleh biasa. ditetes. Boleh. 1, 2, Es 3, 4, boleh. 5. Mie baso, tetes. Tahu. Aman sentosa. Aman semua. Ya. Kopi Kopi juga. teteskan semua biar aman. Tetes Yang tetes lagi. provinsi punya Habis biar kali. sehat, teteskan boleh. Ini bubur Manado, teteskan juga Habis. supaya sehat sampai Tidak habis. angin. Oh, masih ada itu. Masih ada. Ya, teteskan lagi. Ini belum bubur habisan. Wah, luar biasa semua diteteskan. Makasih. Ini Sekarang Prof Yopi gimana? Prof Yopi udah sehat? Segala pasti dimakan. sehat. Segala dimakan. Kalau di sini kan makanannya itu katanya semua yang berkaki sudah pasti dimakan, ya. Yang tidak dimakan kaki meja. Masalahnya sekarang karena semua sudah bisa dimakan, saya pengen coba-coba makan kaki meja. Boleh, asal ditetesin dulu PLM Cypress. Ya, gigitnya yang nggak bisa mungkin ya. Nah, mungkin itu luar biasanya. Bersyukur sekali, terima kasih sekali kita mengenal PLM Cypress, My Cypress sehingga tadinya saya nggak bisa makan sembarangan untuk menjaga kestabilan kesehatan ya kemana-mana. Tapi dengan adanya Cypress ini, PLM Cypress, saya sudah bisa makan. Biasa kalau makan es duren gimana? Hijau. Sekarang minum es karena pengen, ya. Jadilah. Langsung sejam, langsung bideng flu, langsung bersin-bersin. Udah, kalau udah begitu udah panik aja. Nah, bisa 2 minggu tuh flu. Dikasih obat sama nggak dikasih obat juga, tetap aja 2 minggu baru mulai hilang pelan-pelan. Nah, akhirnya dengan kita mengenal ini, PLM Cypress. PLM ajaibnya sudah 2 tahun ya, kagak pernah flu, kagak pernah batuk, bersin-bersin yang setiap pagi saya bersin, total hilang. Nah, Luar biasa. luar biasa ya produk ini. Semoga Prof Yopi selalu sehat ya. Bukan Prof ini, Apa-apa. Insinyur Yopi. Amin aja kata Pak Konsultan. Dia pengen sama Pak Gunawan, insinyur, saya juga insinyur multi level ya. Produk sehat. Terima kasih ya. Luar Semoga ini biasa. bermanfaat buat Semoga semua Prof orang. Yopi selalu sehat, panjang umur Amin, seperti amin. orang Hunsa ya, umur 80 Yes. jangan nikah lagi, nanti Luar ada yang biasa. marah. Amin. Terima kasih.